Erfore báiyor arekkán sual óilde, bouwe fan há, fanor mazé niki háda há? E sual ennan. Yíanor sombonde hotá óilde, fan zibá fata asé, fan fata, sobse bála fata ibá. Híba faile, kessú sára hoó osubida nái. Dhaktor ókkole híbar mazé vitamin C faiyé, fata híbar mazé vitamin C asé, sobse bála vitamin. Erfore maincór gaar bic betar tákile asé de homi zaibo íba háile. Fata híin háile asé de hozom óibo. Toi bibinno laf asé, fan fata, fata zibá asé íbar mazé. Baki hotá óilde fata uáre nosto gorí féle de maincé oinno jinis diyóre. Oinno hóraf jinis hodún milai fata uá hóraf gorí féle. Baki honikka zodi fata íbare zodi se hóraf jinis no milai hádde óile, ar hotá óilde tuáñra beci beci hoó. Íbar mazé laf asé. Masalan, háilla zira di, suarir zagar mazé suari no diyóre, ki no hoó, naijjol do. Háilla zira di, naijjol di, fan fata loi hoó. Sobse gala laf óibo. Toi íba uggwá vitamin boni boi táke. Amma fan fata uá mazé bála jinis no diyóre, suari di ek nombor mazé. Toi suarir mazé hóti asé né? Juab óilde suarir mazé nuksan asé, hóti asé. Suarir mazé nuksan óilde ekkán, suariye háçore durbol gorí féle. Aste aste háçore baijjai baijjai durbol goré. Te háçore durbol goré hoódde óile tuáñra no buzit faro. Añí tuáñrare buzai. Manúic uggwá beci lamba cómoi duñri aile, duñrle ar sokto ham goille gam nene. Toi ar uggwá maincé mattulla suari di fan háile yó gam nene, te gam kene aile? Te duñrile ze hosto óiye, suari híbaye zai, háçore hédun hosto diye, saiffe, musoijje mani. Maadda esar hoó íbare. Musor ar uggwá maadda asé. Híbaye zaiyóre háçore ki goré? Musoriyóre durbol gorí féle. Hétolla, ki hoón, suari hoón, or mazé háçolla kafi nuksan. Ek nombor. Dui nombor or mazé zaiyóre suari hádde óile, As-Sihha Alamiya ziba asé, zetará fura duniyar mazé ze komitiye maincór ocúk bicúkor sombonde gobecona goré, dabai ocúd bana, hétarar hotá óilde suarir mazé, galor mazé kensar aiyé de uggwá ruk asé. Endilla diyan boro boro hóti. Endilla suari di fan hoón, hé etobare zaile jaiz nai. Kiyá hóti goredde tolla. Hádisor mazé aiccé, "La darara wa la dirar." Nizore nize hóti gorí no fare, ar zonore hóti gorí no fare, córiyotor mazé, Islamor mazé. Te suari hoón mani nize nize hóti goron entoli. Háç durbol goille, galor mazé kensar anibolla cesta goille. Hétolla suari di fan no háiba, suarir zagar mazé naijjol do. Moza aró beci. Herfore ai suna. Suna háile, samainna gorí suna háile kessú maincólla laf asé. Baki ar zetaráttu gestrik kansar asé, tará suna hádde óile aró bari zaiboi, añti eñrai zaiboi, toi nuksan asé. Etobare híba nisbi jinis, samainna hái faredde óile honikkiye híballa jaiz asé hoó zaibo, ar no, íbattú oinno ekkán ruk asé, yíanor zoriya yían ezafa gore hoódde óile najaiz. Giyói. Erfore maincé héçe aró bibinno jinis de, héçe bútore háda de, zorda de. Háda mani sorasori háda fata. Zorda mani kuñtha háda fata. Háda fatare kuñçiyóre spray maille, bibinno kucbor, toi iín zorda ókkolor nam de, spray mari mari óre. Uggwá bac zorda, tez zorda, ei dóronor nam dibo. Ódodin háda fata. Inore kuñçiyóre de dibo. Kuththá háda fata zibá zorda hoó, íba háile hók, ar kuththá háile hók, inor mazé ek nombor hotá óiye de, nikotin asé. Nikotin hoódde híba nicár bor bái. Nikotin íba mudmen jinis. Íbaye maincóre nicá zibá asé, íbaye dóri raké, gulam banai féle ekebare. Maincé ze zorda háite no hái no fare, háda fata hádite no hái no fare, kiyólla? Héçe uggúa nikotin hoi maadda asé íbar harone. Híba háram maadda, íba hoón nan. Toi híba sigaretor mazé asé, kiyá sigaret hádde ódde háda fatare kuñçiyóre diyóre. Hétolla sigaret háiyo háram, zorda háiyo háram, kiyá zordar mazé nikotin uggúa ki asé, maadda asé, mukhaddar, toi híba kafi háram. Beci boro háramor bútore. Hér fore zaiyóre háda fatar mazé ar uggúa maadda asé, íbare kotiran buli hoó. Híbar ham óiye de maincóre kensar biyaram anibo. Añtir mazé, zular mazé, roktor mazé, feccar mazé, háñçor mazé, gar bibinno zagar mazé bútore kensar anibo. Híyanor zimmadari adai gore. Hétolla zetará háda di fan hár, zorda di fan hár, hétará Allattú bola zuri ocúk kúzi anere mani. Ók añáttu kensar ók mani. Hétolla beci beci manúic e duniyar mazé kensar loi morer. Zetará háda há, zorda há, sigaret há hétará. Hér fore zaiyóre ar uggúa maadda asé, zibáre sumum buli hoó. Sumum mani bic. Háda fatar mazé uggúa bic maadda asé. Toi cúno táito hanor mazé añçári dóille maincé háda fatar ros dito, ros dile añçári ba moriyóre neli aái zaito. Hétolla zetará niki háda há, zorda hár, hétará niyomor baire háile mottor biyuc ói zaibi. Kiyá beci ba, beci sói no fare de. Toi ar ziín niki fiñáralla, giya fiski banaiyé, dola dola fiski zibá banaiyé, fiñárar ocút hoi. Toi fouthar, e híba ódde háda fatar tú bana de. Háda fatar maadda zibá asé, ehón hoilam íbattú bana. Toi hétolla háda fata hoón mani bic hoón, háda fata hoón mani zorda hoón mani híte kensar óibolla ocút hoón e mani. Ar híte nica hoón e mani. Hétolla eto boro háram jinis ar nái, maincé hádde éçe bútore. Kuranor mazé aiccé Allah subhanahu formaiyé, "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة." Tuáñra nize baze, nizor áte nizore hálakor mazé no félaiyó. Héen tóile zorda hoón mani, háda hoón mani, nizore nize hálakotot felon. Nizore kensar ocúkor mazé théli don. Nizore asé de, mukhaddarator mazé, nica zati jinisor mazé théli don. Nizore nize hóti goron. E mani. Toi ar uggúa ayator mazé aiccé, "ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما." Tuáñra tuáñra mari kiyá felon? Toi háda hoón mani nize nize mari felon, ocúk aniyóre. Toi hádisor mazé aiccé, "لا ضرر ولا ضرار." Nizore hóti gorí no fare, ar zonore hóti gorí no fare. Hé etebare zai háda hádde manúic, iínottún baro bura manúic ar duniyait ói no fare. Kene? Hé tará nizore nize mari felto sádde hétolla. Toi honó uggúa maincé háda hái, masala yián zanonor foreyó háda, zorda wagaira háiyore moijjé dóire, manúic íba entehár goijjé mani. Nize nize mari félle mani. Toi zetará nizore nize mari féle, fáñci hái, súri hái, zorda hái, híinor eki hókum. Hétarare eki hókum. Hétara moille honó somman nái. Toi hétarare óde dofon kofon dibo. Ziín niki bála manúic asé, dindar manúic asé, iín zana zana foribo, sadaron maincé fori aizaibo. Hotá no buzó? Hétarar izzot somman homi giyé mani. Ki hétara nizore nize hóti goijjé de. Allaye mana goijjé de, mana no mane hétara. Allaye nize nize hóti gora, nize nize mari féla, nize nize mari féle de éilla jinis bebohár gora, estemal gora no goitto hoi, te goijjé hétolla. Beci hóraf jinis. Hétolla musolman hoódde iíne zorda no háibo, háda no háibo. Híin Allaye háibolla banaiyé de no, híin ocútolla banaiyé de. Masalan, fiñára óiye, fiñára keéngorí mariba? Toi yala háda fatattú Fiñárar ocud banaiyé. Emani. Bic banaiyé. Kéti holamma bic maredde hín becbák asé de giya háda fatattú bana. Te e bafe Allah subhanahu wa taala ye musolmanore buzibálla toufik douk, coriyot mozin solibálla toufik douk. Onora arekkán jinis kiyal goijjó, zeçé niki háda kéti gore, háda fata hínor, héçe gíra uddá diya no fore, goru muce no há de. Kiyá goru mucor nakor mazé dhaktori asé, buze goru muce, iín háile hóti óibo. Te zetará niki e zorda hár, háda fata hár, iín goru mucottún baro hóraf manúic. Goru mucottún baro nisor manúic iín. Goru mucottún baro nisor prani. Jandar ziín asé, iínor bútore sobse nirkishtho manúic, goru mucottún baro nisor manúic óilde zetará háda há, zorda há, sigaret há tará. Goru muce uddá no há, tura kiyólla hoór? أولئك كالأنعام بل هم أضل. Allaye Kuran mazé hoódde manúic hodún asé de, tákibo de insán hodún, insánor cókole goru mucottún baro nisor dorjar etará. Te zetará háda há, zorda há, iín goru mucottún baro nisor dorjar manúic. Te Allaye tarare hedayet gorouk. Te iínottú toba goríbolla toufik douk. Amin.